Jean-Claude Morera, bonjour. Bonjour. Vous avez publié 8 siècles de poésie catalane qui se présente comme une anthologie bilingue de 64 poèmes. Oui, cette anthologie mérite son nom parce qu'elle recueille la parole des poètes catalans depuis l'origine au XIIIe siècle jusqu'à la fin du XXe siècle. Lire 8 siècles de poésie catalane, c'est découvrir par exemple Raymond Lull, le savant mystique, auteur du fameux livre de l'ami et de l'aimé, où l'on trouve ces lignes « L'aimé s'aimait diverses semences dans le cœur de son ami, d'où naissaient, feuillaient et fleurissaient un fruit et un seul. » Il est question de savoir si de ce fruit peuvent naître diverses semences. Diverses semences. Mais c'est aussi Marie-Aimée Marçal, qui avait 20 ans lorsque la Catalogne bouillait pour secouer la dictature et son étouffant conformisme. Elle écrivait « Au hasard, je rends grâce de m'avoir fait 3 dons. Être née femme, de classe populaire et de nation opprimée. Et le trouble azur d'être 3 fois rebelle. » C'est aussi toute une histoire littéraire qui se dessine depuis le temps des troubadours, avec ses gloires et ses silences. C'est rencontrer Ausiàs Marc qui écrivait au XIIIe siècle « Amour de vous, je sens plus que je ne sais, que la pire départ vous me destinerez. Il vous connaît, celui qui est sans vous. Au jeu de dés, je vous comparerai. » Mais c'est aussi Salvatore Passeit qui lisait Apollinaire. Sous ma lèvre la sienne, comme le feu et la braise, et la soie de ses boucles, comme le plus doux péché. Encore un autre baiser, un autre, un autre. Quel parfum de magnolia que son sein odorant. C'est évidemment Verdaguer, c'est Maragall et son chant spirituel, le monde est si beau, Seigneur. C'est Espriu qui écrivait sous la dictature franquiste. Nous ne reconnaissions qu'un unique Seigneur, et nous voyons qu'il devenait un chien. C'est l'exil avec Riba et ses élégies de Birville. Dans mon âme en paix, je suis le naufragé qui en l'île profonde subitement reconnaît une patrie d'antan, nuit avec la joie des yeux, nuit au-delà de la nuit. Ce sont aussi les poètes de la Catalogne du Nord, Joseph Sébastien Pons, vous qui avez dans l'aspre catalane un mas si blanc, Thérèse de Julia, ou Jordi Pero Cerda, plus près de nous, j'ai au cœur un village fait de l'ose dure. Citer tous ces poètes m'est impossible, mais c'est une véritable injustice que de s'y résigner. En bref, c'est tout un voyage littéraire que j'ai effectué en fournissant les éléments de contexte qui faciliteront la compréhension du lecteur, et en livrant une traduction fidèle, la plus proche possible, de la musique qui émane de la langue catalane. C'est à ce voyage que je vous convie avec Rosa Leveroni, mais dont on peut sans doute appliquer ces paroles à Dame Poésie. Ne me demande pas, amour, pourquoi je t'aime, car je n'en connais pas de raison. Lire 8 siècles de poésie catalane, c'est bien entendre quelque écho des cadences de cet oiseau aux ailes immenses qu'entendait Joan Maragall et qui écrivait-il « Niche dans l'éternité ».